အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ Easy Learning English Channel နေပြီးတော့မှပြန်လည်ကြိုဆိုပါရစေဒီနေ့ဗီဒီယိုမှာလည်းပဲသုံးရတဲ့အမေအဖြေစကားပြောတွေကိုပြပြပေးမှာဖြစ်ပါတယ် Is it far from here? ဒီနေရာကနေဝေးလားဒီနေရာကနေဝေးလား Is it far from here? Is it far from here? Is it far from here? No, it will take 5 minutes to walk. မဝေးဘူးလမ်းလျှောက်သွားဖို့9မိနစ်ပဲကြာလိမ့်မယ်မဝေးဘူးလမ်းလျှောက်သွားဖို့9မိနစ်ပဲကြာလိမ့်မယ် No, it will take 5 minutes to walk. No, it will take 5 minutes to walk. No, it will take 5 minutes to walk. Is it the right way to the station? ဘူရာယုံကိုတွားတဲ့လမ်းမှန်လားဘူရာယုံကိုတွားတဲ့လမ်းမှန်လား Is it the right way to the station? Is it the right way to the station? Is it the right way to the station? Yes, go straight on. ဟုတ်ကဲ့ဆက်သွားပါဟုတ်ကဲ့ဆက်သွားပါ Yes, go straight on. Yes, go straight on. Yes, go straight on. Where are you going? နင်ပဲသွားမလို့လေနင်ပဲသွားမလို့လေ Where are you going? Where are you going? Where are you going? Take me to the airport, please. ကျေးဇူးပြုပြီးကျမကိုလေယာဉ်ကွင်းတို့ပို့ပေးပါကျေးဇူးပြုပြီးကျမကိုလေယာဉ်ကွင်းတို့ပို့ပေးပါ Take me to the airport, please. Take me to the airport, please. Take me to the airport, please. Have you got that? အဲ့ဒါကိုရပြီလားအဲ့ဒါကိုရပြီလား Have you got that? Have you got that? Have you got that? Yes, I got it. ဟုတ်တယ်ငါရပြီဟုတ်တယ်ငါရပြီ Yes, I got it. Yes, I got it. Yes, I got it. Have you heard from Mary? မေရီစီကကြားခဲ့ပြီလားမေရီစီကကြားခဲ့ပြီလား Have you heard from Mary? Have you heard from Mary? Have you heard from Mary? No, what happened? မကြားဘူးဘာဖြစ်လို့လဲမကြားဘူးဘာဖြစ်လို့လဲ No, what happened? No, what happened? No, what happened? Have you tried Chinese food? တရုတ်အစားအစာစားကြည့်ဘူးလားတရုတ်အစားအစာစားကြည့်ဘူးလား Have you tried Chinese food? Have you tried Chinese food? Have you tried Chinese food? No, but I'd like to try. မစားကြည့်ဘူးဒါပေမဲ့စားကြည့်ချင်လိုက်တာမစားကြည့်ဘူးဒါပေမဲ့စားကြည့်ချင်လိုက်တာ No, but I'd like to try. No, but I'd like to try. No, but I'd like to try.
What does labor mean? အလုတ်သမားဆိုတာဘာကိုဆိုလိုတာလဲအလုတ်သမားဆိုတာဘာကိုဆိုလိုတာလဲ What does labor mean? What does labor mean? What does labor mean? It means to work hard. အလုတ်ကိုကြိုးကြိုးဆဆလုပ်ရန်လို့ဆိုလိုတယ်အလုတ်ကိုကြိုးကြိုးဆဆလုပ်ရန်လို့ဆိုလိုတယ် It means to work hard. It means to work hard. It means to work hard. How do you spell the word? စကားလုံးကိုဘယ်လိုစာလုံးပေါင်းတာလဲစကားလုံးကိုဘယ်လိုစာလုံးပေါင်းတာလဲ How do you spell the word? How do you spell the word? How do you spell the word? L-A-B-O-R Labor L-A-B-O-R labor လို့ပေါင်းတယ် L-A-B-O-R labor လို့ပေါင်းတယ် L-A-B-O-R Labor L-A-B-O-R Labor Are you on your own? နင်ကိုယ်တိုင်ပဲလားနင်ကိုယ်တိုင်ပဲလား Are you on your own? Are you on your own? Are you on your own? Yes, I am. ဟုတ်ပါတယ်ဟုတ်ပါတယ် Yes, I am. Yes, I am. Yes, I am. When will be convenient for you? နေ့အတွက်ဘယ်တော့အဆင်ပြေမှာလဲနေ့အတွက်ဘယ်တော့အဆင်ပြေမှာလဲ When will be convenient for you? When will be convenient for you? When will be convenient for you? Any time in the morning. မနက်ပိုင်းပဲအချိန်ဖြစ်ဖြစ်ပေါ့မနက်ပိုင်းပဲအချိန်ဖြစ်ဖြစ်ပေါ့ Any time in the morning. Any time in the morning. Any time in the morning. Shall we meet in the Marriott Hotel? ငါတို့ Marriott Hotel မှာတွေ့ကြမလားငါတို့ Marriott Hotel မှာတွေ့ကြမလား Shall we meet in the Marriott Hotel? Shall we meet in the Marriott Hotel? Shall we meet in the Marriott Hotel? Right, let's see each other in the lobby. အဲ့ခန်းမှာငါတို့တွေ့ကြရအောင်အဲ့ခန်းမှာငါတို့အချင်းချင်းတွေ့ကြရအောင် Right, let's see each other in the lobby. Right, let's see each other in the lobby. Right, let's see each other in the lobby. How many people are there in your family? နင့်မိသားစုမှာဘယ်နှယောက်ရှိလဲနင့်မိသားစုမှာဘယ်နှယောက်ရှိလဲ How many people are there in your family? How many people are there in your family? How many people are there in your family? We are a family of 3. We have 1 child, a son. ငါတို့မိသားစုက3ယောက်ပါငါတို့မှာကလေးတစ်ယောက်ရှိတယ်သားလေးပါငါတို့မိသားစုက3ယောက်ပါငါတို့မှာသားလေးတစ်ယောက်ရှိတယ်
We are a family of 3. We have 1 child, a son. We are a family of 3. We have 1 child, a son. We are a family of 3. We have 1 child, a son. Don't you think so? နင်အဲ့လိုမထင်ဘူးလားနင်အဲ့လိုမထင်ဘူးလား Don't you think so? Don't you think so? Don't you think so? Yes, I agree with you. ဟုတ်တယ်ငါမင်းကိုတဘောတူတယ်ဟုတ်တယ်ငါမင်းနဲ့တဘောတူတယ် Yes, I agree with you. Yes, I agree with you. Yes, I agree with you. ဒီနေ့သင်ခန်းစာတော့ဒီလောက်ပါပဲရှင်ဒီဗီဒီယိုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှမေးစရာရှိလို့ရှိရင်လည်း comment မှာရေးခဲ့ပေးလို့ရပါတယ်ကျမတို့ Easy Learning English Channel team ကနေပြီးတော့မှအသက်နိုင်ဆုံးအမြန်ဆုံးဖြည့်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်အားလုံးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျမတို့ Easy Learning English Channel ကနေပြီးတော့မှအင်္ဂလိပ်ဘာသာစကားနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှဗီဒီယိုတွေအများကြီးတင်ပေးအောင်ပါမလို့ like and subscribe လုပ်ထားပေးဖို့မမေ့နဲ့ဦးနော် bye bye